Ha, koj sien tumen daveti te keren? Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kas kergja daveti? E ashaben kergja len daveti. Leske alo Džibrail alejhi selam, dengja le o ilimi, hem ov prenesingja le odova ilimi amenge. Daveti kergja amen ko drumo. Aver dženo ko šaj te kerel amen daveti? Aver dženo šaj te kerel amen daveti halife, palo leste. Čunki pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sine amenge muršidi, posle mukla amenge te oven aver da muršidija. Sikavgja le. Ama odova leskoro sikajbe na sine paren. Nadomestok na mangla pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Odova so siklilo taro amaro Džibrili, taro Allah, odova prenesingja le e amare ashabenge. Amare ashabija soske vakerge? Najhajrlija ummeti tano koj? Prvo ashabija, tabiinja, tabi tabiinja, hem posle palo leste. Amen ummet ne demek, jekh grupa manuša kola sledinena e Allahe. Znači, akala dikh so vakerela. Okola manuša kola kerena daveti. Znači, okola manuša kola kerena daveti. Kaj kerena daveti akala? Ola na vakerge ava ki mi grupa. Ola na vakerge ava ko mo dini. Izmisli mo dini. Ola na vakerge ava ko mo tarikati. Ola na vakerge na džanava. Ja Muhammed, e narodo ker le daveti ke Allahesoro drom. E pejgambere drom nane. A, dik, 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 ko ajeti so vakerela. Znači, ti daveti ka kere ko mo drumo. Aver drumo akalestar nane. Ja da ka dža e Allahese ko drumo, ja da ka dža e šejtanese ko drumo. Bujrum. Akala duj drumija isi. Ama te sandina akana, akana negiringja o tarikati. Aj, aj. Znači, akala te kerge daveti, posle ka ava ko odova, sar akana akava, daveti eke tano, dikh akana koj kerela, palo leste ezani, kaskoro telefoni akava. Kaskoro ezani dela. Znači, so vakerela akana akava ezani, daveti kerela amen. Kaj kerela amen daveti? Hajde aven ke Allahesoro drom, ke Allahesoro tevhidi. Allahu ekber, aven ke Allahese ko drom, o Devel i jekh, osven lestar aver Devel nane. Ve Ihlas čitile. Ha? Kul huvallahu ehad. Ko sekoja evradi Ihlas suresi čitinela. Aven ke Devlese ko drumo. A, odote isi hem tesbih, hem tenzih. Duj bukja isi. Znači, so kerela pe akana, daveti kerela amen o muezini da. Sar kergja amen daveti? Ezaneja. Ezani, alo, džanena kaj pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, prvo puti ezani avela ki Medina. Dikhela o ezani jekh ko suno, amare pejgamberese sallallahu alejhi ve sellem, džala te vakerel: Ja Resulallah, avdive dikhlum ko suno ezani. Dža vaker le e Bilaleske. Bilali koj? Kalo. Abesinco, te phena le, romano. Ko o Ebu Bekiri le oslobodingja le taro ropstvo. Dengja pare, ve angja le, šine le jekh šužo sesi. Ko o ezani leskoro den denes akana da čitinela pe ko celo sveto, alo amende da ki amari tekija, odova ezani te čitinela. Bilali Habeši povtoringja akava ashabija o lafija, Bilali Habeši uklingja ko jekh učo than, dengja ezani, Allahu ekber, Allahu ekber, kaj kerela tumen akava be? Džehenemi li vikinela tumen, joksa mangela te kurtarinel tumen taro džehenemi. Jani vikinela, povikinela tumen akava, kote, ko dženneti. Odova dženneti so i tano, jekh ikrami. O Devel, inšallah, tajsa, sarine amen te ova, te arakha amen ko dova than, Džennetul Firdevs, sar so vakerena sa o alimija, hem odote ka keren amen, ka gostinen amen. Čunki dženneti soj, o Devel kerela amen daveti, misafiri ko leskoro than, hem bujrum te dikhav so mangena te han. Ja da tu mangena hurme, ja da lokumija, ja da akava, ja da okova. Ha, bujrum, ikrami, ove. Znači, daveti kerena amen akala da manuša, muezinja. E palo lende ko kerela amen daveti? Mudžtehidija. Aver ko kerela amen? Ava akana ko šeljeri. Ko kerela amen akana? Daveti kerena amen akala da šeljerija, kamili muršid. Jani manuša kola lele ispravno o drom. Okorea vakerena na sahte, hovavno drom. Znači, kova ispravno drom, kova lele idžazeti, diploma kola lele taro ispravno šeho. Čunki pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem lela ispravno, dengja ispravno, ve palo leste, so vakergja hadisi pejgamberi, koj ka sledinel e pejgambere, neka sledinel e džande manušen. Čunki o džande manuša nasledniki amare pejgamberese sallallahu alejhi ve sellem. Znači ti amare šeljerija te i tale ispravna, hem den amen o ilimi ispravno, amen valjani te šuna len. Čunki so Kurani vakergja, me na vakerava. Koj vakergja? Kurani vakergja. So vakergja? Daveti keren len ko mlo drumo, te keren šukar delija. Ha, keren, bujrum akana, keren šukar delija. Ake tumenge Redžepa, hej, tumen keren šukar delija, bujrum. Ponedelnik, četvrtok postinela pe. Ani amen de postinela li pe. Sarine kafenca, sarine cigarenca, i odova da ko YouTube dersi dela bre, bare alimija ule. A mašallah. Ama i cigara ko muj. Ja šejtan. Dea dersi. I cigara frdela. Dikhena tu manuša. Peravea e romengoro ugled. Tu te mangea te ove šejtani, ov šejtani. Ama cigaraja ko dersi, kafaja ko dersi, hem da inati sine četvrtok, bari rat, baro dive, ov iklilo dela tu nasihati, falan vrteza, akava sine, okova sine, ti reče mi reče, akava mo piri sine, akava sine mo imami, akava sine mo hodža, okova sine mo talebe, ja phrala, ti cigara na dikhea. Kafa pija ko sred dive, inati sine četvrtok. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kergja dua. Ja Rabbi, ker nasibi te ova saste veste te džakera akala masek Redžeb, Šaban. Amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem naredinela te postinel pe. Vakergja, nafile. Mangea li te ove dosti e Allahese? Akala masek tut spreminena tut te ove e Allahese dosti. Akala trin masek dosti e Allahese spreminena pe te ove. Amal e Devlese te ove. Ja. Amen kaj na, so na khagjam le, bejhude, niti džanaja so odova. Ha? Soske? E pa na pratingjam o Kurani. Na leljam o ajeti. Soske? Vakergja najšužo lafi okola kola kerena davete ko islamijeti, hem ola vakerena tale muslimanja kerena šukar delija. Vište? Fussilet, 33-to ajeti. Ja čitinen le. Imam Kušejri vakerela okova ševo kova lela taro ispravno, kamili muršidi, idžazeti, hem ov dela ispravno idžazeti palo peste, nemutli akale manušenge, kola tale akala ispravna manuša. Znači, Kur'anje. Jok, jok, mange Kur'ani na valjani. Da so valjani tuke? Kur'ani na valjani, da so valjani tuke? Pa le tuke Biblija, čitin tuke. Odova da kitabi tano. Le tuke Tevrati, amen na sijam protiv. Čitin, ov nešto aver. Jani muslimani manuš, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja akale trin namase, amaro pejgamberi kobor pustingja be, hadisi taro amaro pejgamberi, Aiša radijallahu anha. Evet, evet, evet. Tevbe suresi 36, ki akana čitinava le akava aver ajeti, baška ajeti. Te na povtorina le odova 36 ko Tevbe suresi. Akana akava ko Fussilet, znači, o ajeti šukar vakerela. So akava šaj te proverine. Allaha davetele, okola kola daveti kerena e Allahese ko dromo, ve šukar amelija vakerena, ve ola peske jekh najšužo lafi vakerena, kaj tale muslimanja. Muslimanja ne demek. Manuš kova ulo teslimi Allahese. Jani, amen akana so keraja? Inna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebi, ja ejjuhellezine amenu sallu alejhi ve teslima. Ana le akate, derviš ulo teslim. Odova li be? Ja hova be. Teslimi te ove e Allahese te predajine tu. E Allahese te predajine tu so sve tle organenca. Sar so predajingja pe Ibrahim alejhi selam so vakergja, iklilo, zvezde dikhela, dikhela o khama, dikhela kova, me na mangava esavke Allahe, kova našavgjola. Soske? Jani me na inandinava ko širk. Jani o šeho te kergja amen daveti, koleskoro, ke Allahese ko drom, te kergja amen daveti ke Allahese ko kitabi, te dengja amen o drumo sar so soj. Amare ashabija, amare ashabija, džanena li koj sine? Ko tarikati ja sine ashabija, ama koj sine akala ashabija? Jekh taro damari, damari pani kotar ikaljola pe. Pani ikljola taro damari, taro kaj žica, hem amenge čhivena pumpa. Pani te ikljol. Jani vakerena ja živa, ja da ka čhiva jekh cevka, ka pumpina. Ibrahim Nehai. Ibrahim Nehai, kova lela taro ashabi Abdullah ibn Mesud. Ama soske na vakergjan e Alija? O phrala, jekh jekhe taro la lena. Ov lela taro Hazreti Alija, Hazreti Alija dela Abdullah ibn Mesud, taro Abdullah ibn Mesud lela Ibrahim Nehai, palo Ibrahim Nehai lela Imam Azam Ebu Hanife, palo Imam Azam Ebu Hanife lela Marufi Kerh, palo leste lela Džunejdi Bagdadi, palo leste Sirri Sakati, hem džala lanto avela dži amende ki romani mahala, ko amende ko Roma, koj me, pa Ali Riza. Rom. Jani akava lanco tano. E akala manuša, znači, koj ka kerel buti, jani jekh rivajeti te da, em akate te završina, tajsa ka khuva amen ko pre. Ka khuva amare pre, ili ka khuva amaro šero ko zido. Keda ka avel o dive. Tajsa ka vakera: Ja Rabbi, iran ma palal, me tuke te kerav ibadeti, tut me gogjatar nae te ikalav tu. Ama o Devel so vakerela: Me te iranav tu, be phrala, tu isto ka kere, isto ka ove. Jani te leljan jekh kaš taro bairi. Te phena akana disave bairestar te angjan le akate ki diz, odova kaš na usvojinel te astaro. Ov isi kaldo te bajrol ko bara. Te angjan le akate na ovel. Amen da našti ka menina amen, čunki amen siem ko bairi, hem te čhiven amen ko jekh plodno than, a amen ka šućova. Agjaar, sar akava kaš. Znači ti, tajsa ka khuva amen ko pre. Sine jekh phuri. Okova rivajeti amen sekogaš vakeraja, sine, čunki o rivajeti tale kolaj te svatina. Kova kerela sine but ibadeti ko akala trin masek. Kola masekija? Redžeb, Šaban, Ramadan. Čunki o pejgamberi kergja dua akale trine masekija. Doborom kergja dova, bi manušni više phurili, hemen ka nakhel, osetingja pe, ama dosti e Allahese uli. Akala trin masek so vakergjan, akala trin masek anen amen te ava e Devleske paše. Jani keraja devami ibadeti, ponedelnik, četvrtok postinaja, hadisi isi. Pa pejgamberi postinela sine akala trin masek, ponedelnik, četvrtok. Dži ko Ramazan postinela sine. Ponedelnik te postine be akana, postin be, isi amen seka sakana mrsnoti, isi amen šekerija, isi amen pritisokija, isi amen mrsnotija, so najan. Postin be, brala, tuke. Daveti keraja tu, Kurani vakerela, Allah so kerena tu daveti. Te račistine to crni drog. Te na ka kola amen, jekh šlok ka bajgjola amari musi, ka kera išaretenca lafi. Ja? O posti ke čistinela, o posti sar čhuri, operacija kerela. Lečinela taro but, but bolestija. O posti. Ama amen na manga, dikh jekh abdezi te la, ama naj amen vreme, ama te vakera. Jekh abdezi te len, džanena li so desinela? Te leljan tu ko šudro vreme akana abdezi. Avrijal šudro pa. Tumen sien saste. Sar beše, te primi, akana te lilum me abdezi, ka šudrovav 10 inekcije. Pa tu terinaja ma, te džav te priminav 10 inekcije. Evet. Tari jekh strana, belki, ka šudrove, evet. Jeve ne akana. Ama, vazde to pro kote, lea thovea to muj, thovea te pre, vazdea to pro, te lea abdezi. Tu sian sasto. Soske? Tergjovea ko jekh pro. Dža tu ko akava, ko sistem, akava, keda keraja amen sistematski pregled. Tergjovea amen, digne nogata. Ko jekh pro te beštiljan pravo, demek isi tu tut ravnoteža. Ti si zdrav, ne foliraj tu, ka? Na, ti kaj? Jekh seri taro abdezi. Soj abdezi be sar šatka. Aj, koj vakergja? Filan manuš vakergja. Lela abdezi šatka, ko pani. Ja, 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 ja. Baro lafi vakergja. Seke! Te leljan abdezi. Koj lela abdezi. Jani ko muj brčke na ele. A, brčke isi li? Okole dikhen pure manušen kola devamlije tani ko namazi. Kolengere muja nurlandime, parladime akala manuša, ve brčke nane le. Ha? Dikh so kerela o abdez. Te thovgjan te pre, o rat cirkulinela bocke, bocke, ha? Astarena, taro šudro, soske te vata taro kova, o rat cirkulinela. Joksa ka phandel i vena, kova mi gela bare. Kova? Kova? Znači ti, akaja manušni kergja ibadet. Keda kergja ibadeti akaja manušni, mukhela pe čhaveske nasihati te parune ma ko purane kefinija. Akava da ladžandilo, koj ka parunel pe daja ko purane kefinija? Sar, ne, amen neve, daj, ladžaove, beša kana. Gelo, lela neve kefinija, završingja i buti, alo khere, i dajleske ko suno. O mule na šunena, na konuštinena, konuštinena. O ruhi konuštinela, o ruhi na merela. Teni sar teni merela. Ama ruhi katijan na merela. Katijan. Avela leske ko suno, halali na kera mange, ej mo čhavo tuke, so dengjum tu čuči, parungjan ma, mo vakergjum tuke ko purane kefinija te de. Tu parungjan ma ko neve. Daveti ikale ma te smenine mandar o kefinija. Subhanallah. O čhavo da, sabale, tajsa, uštela, džala, I ola dikhela ko kaburi naj. Amende jekh ilahija čitinela pe sine. Ama akana počmingje sa romane. Mo dad, mi daj, bikingjum te šeja, neljum te šeja, ro, maro, akava. Ama i on zemre. Ilahija vakergja: Biz ölmeyiz, biz çürümeyiz, biz topraklarda yalnız değiliz. Amenge harami i phuv te hal amen. Amare teni te čuridinen harami, sar e pejgamberengere tenija so na čuridinena, agjaar e manušengere kola tane dostija e Allahese na čuridinena, na prerena. Na rumingjola lengoro teni. Jani koj akala? Evlija. Paše e Devleske.